Halo sahabat semuanya. Tetapi Bapak mau bentuk. Kuatin dulu. Itu panggil bersama. Bapak mau bentuk. Banyak uangnya. Cari mobil pasti dapat. Kamu selalu curi tanpa disadari. Aku suka. Jangan lupa ongkos di jalan. Panggil tukang parkir. Sekali lagi bilang tukang parkir. Yang paling asik. Sekali lagi tukang parkir. Telelelet. Istrimu betul. Ada duit ya. Ayahmu bento sekarang istrimu bento. Istrimu betul. Ibu. Ada duit itu. Saya selalu curi uang. La. Ya masa lagi record ini. Enak sih. Nah, gue record apa? Orang makan enak-enak. Coba dulu. Gini ke enak. Ada TV di belakang. Ada TV. Guys. Kalau lihat apa tulisan itu di belakang, guys. Kita balik. Matikan. Suka apa manusia kan? Itu Hah? Kamu selalu sehat. Sambal kemana? Kok ambil pula? Headset itu. Oh, duit kah? Guys, minum aku guys. Nama aku bento. Apa? Wan. Nama aku Bentol.